Dok, ini kan lagi musim pancaroba. Anak-anak jadi lebih rawan kena batuk dan pilek. Gimana solusinya, Dok? Sebelum kita mulai membahas tentang solusinya, kita bahas pencegahannya. Yang pertama adalah kita harus makan makanan yang banyak dan bergizi, dan juga istirahat yang cukup. Tapi gimana, Dok, kalau sudah terlanjur batuk pilek? Ya, kita bisa lakukan langkah-langkah awal untuk dilakukan di rumah, seperti minum air putih yang banyak, yang hangat. Kemudian juga kita boleh berikan ointment ataupun minyak-minyak yang berfungsi untuk menghangatkan tubuh anak. Hal itu sudah banyak penelitiannya, sudah dibuktikan oleh berbagai macam penelitian, baik lokal maupun internasional, bisa membantu untuk mengurangi kebutuhan anak terhadap obat. Jadi apabila anak sudah diberikan itu sudah sembuh, ya sudah. Tapi kalau sudah diberikan minyak atau ointment tapi tidak sembuh, saran saya tetap diperiksakan saja ke dokter. Seperti itu.